Mis on kõige parema ilune saladus? Magda Beauty ilukaubamajast saame vastuse. Kaisa, täna räägime väga erilisest toimeainest, see on melatoniin. Räägi, milleks ta üldse vaja on? Jaa, melatoniin on siis närvihormoon, mida keha toodab selleks, et me saaksime magada hästi. Ja uneprobleemid on tegelikult üha suurem probleem, et kas siis uinumine võtab liiga kaua aega või on selline pinnapealne uni, järka töö jooksul mitu korda üles. Ja tegelikult see mõjutab üleüldiselt meie päeva, et meie võimekust ja sellist energiataset, nii et uni on ülioluline. Ja kuna meie keha siis melatoniini võib-olla vahepeal ei tooda nii palju, kui oleks vaja, siis tulevad appi toidulisandid, mis sisaldavad melatoniini. Ja tegelikult, mida paljud ka ei tea, on see, et ekraanid, mille ees me veedame siis päevad läbi, olgu selleks siis arvutiekraan või telefoniekraan, et see sinine valgus, mis seal tuleb, mõjutab ka seda melatoniini taset meie kehas, et see vähendab seda. Näiteks on siis meil Bearsweet Benefitsi sellised melatoniiniga kummikarukesed, et nad on ka hästi maitsvad, aga tegelikult ka tõesti toimivad. Et siin on ka granadilli ekstrakt, mis aitab sellise ärevuse vastu, stressi vastu ja tuleks siis võtta üks kummikarukene, pool tundi enne magama jäämist ja ta tõesti aitab tuua sellise sügava une ja aitab kiiremini uinuda. Ja teiseks variandiks on meil ka olemas siis Bottega di Lungavita poolt melatoniini spray. Et ta on siis spray kujul ja tulekski pihustada siis kaks korda tund aega enne magama minekut. Et selline hästi kiire variant. Ja kolmandaks variandiks, mis meil on, on siis sellised Bottega di Lungavita tabletid. Ja siin on ka sees palderjan. Ja palderjan aitab tõesti lõõgastuda, et kui on selline stressi rohkem aeg, siis kindlasti tasub võtta just neid tablette, kuna siin on siis nii melatoniin kui ka palderjan, et ta aitab seda ärevustaset langetada ja sellise rahulolu tunde tuua ja sügavuni tuleb. Kuna tegu on loodusliku tootega, siis mis aja pärast seda tulemust nagu tunneb ja kui pikalt võib seda kasutada? Tegelikult melatoniini toidulisandeid võib kasutada vastavalt vajadusele, et kui tõesti, kui ongi näiteks stressi rohkem periood või kui on pidevalt tunnega probleeme, siis võib neid ka kogu aeg tarvitada. Ja kus neid toredaid iluune jaoks vajalike toimeaineid saab? Need kõik tooted leiab siis Magda Beautyst, kas siis Rooseni 12, Kadaka D33 või siis muidugi meie e-poest www.magdabeauty.ee.